Déan Cluiche seo de Peamount United agus Gidson fós san nóíocht de sena championsa a si as bailléanmh sa Chráid agus Osijek na Chráide ina gcuineh sa chléise rééis an dáir an cáú trééis chluí le ceannis le lín na seachtainine nuair a bhfuig Osijek a dó an áidir Spartak me jaabh ón Slovak agus Peamount trééis am bhreise a dó héan an san a gcuine Dínamo Bezúk ó Belarus agus na cúl a tacht ó Ellen Dolan agus an san cúlúg for an bhua tacht ó Cáilíochta an san sa séonóma agus ceir fed a chálaí géad don gleamór se hanmh. Well im hantan sa bhoscat a méh de bhórcha lámór é seo a bhéh do Peamount. Sin é lámór agus tám ag tnú go mór leis an cléthe seo ba na himóí do Peamount ar fád ar bís bhí cléthe ionach acu an ŽNK mar dúirtú cúlíntaach ó Ellen Dolan ar dús agus an sin Cáilíochta é an breise fórsí cúlíntaach agus bhí áthas an damhar taréis an tuaire sin. Ach tá Seannais Sacar dóibh in áíomh sé fiochamídan san na Victorí na fórne taachtamachar an bar ach ní flár bhfuil sé Seannais Sacar dul thsáile agus le cena sémart ar fort nódrach más má le céadaín agus an son an éidir bailerót an son sa léthe cena sé an nánach ar an tádan. Sin é ba sé an Jackar do Peamount inniu, agus tá acu é sin, ach bhí cléthe Jackar acu i rithna seachtain na freisin, so seans go méid siad beag an inteirseach taréis an breise freisin, but tá go leor imóí an sin le taithí le feicimiid an sin Karen Duggan, captain na Ferna agus ddíreach an aice leihí Níomhríd Burks acu agus tá go leor taithí ag an bhirt acu, Jimmer siad ar son Fern na Héireann ar feadh na blianta agus just tríd an Fern ar fad ar daoine ar nós Chloe Maloney agus Jetta Beryl ag cosan tá siad ionach ar fad. Agus an san lár na páirce an na láidir a Cluiche, Jessica Fitzgerald Níl Farley agus Cadan Duggan agus Canóras an san Ellen agus Húsan san Maradóris fuair cúl úntaach an láidirnach an san a gcuine fuin na Belarus. Be sé sin go léir testáil nó bhua? Bhai agus freisin in aice le Ellen contásaí tá Becky Watkins agus Derv le Byrne agus imóí sin tá an luas eici ar acu ar na clíhan agus ba sé sin antáhacht ach aniu just mátá siad ag chuir an líróid ar na clíhan chun an brú ar chuir an fearn eile. Se agus cíimiad fan Peamount an Northern sunar an scáileán gan éana harúháin bhuiin a hosnaigh in san cléthe le ceannis sa cúlachas an tá Reid Burke an Cosantóiríon san, Ládan ó Callahan gan áras in íon an bhanistóra James dhéis agus ar Clé Lucy McCartan, atara Jetta Beryl agus Chloe Maloney. Lár na páirce, na Fs, Fitzgerald agus Farley, in éanacht le Karen Duggan agus an san húsa meas na dosathe Watkins, Dolan agus Byrne. Fuin láidir fuin cumasach an réiteóir don láinmh tachtó Kazakhstan sin é Elvira Nurmosfina. Agus well asúlagum na bebinnig kaint an nuid san méall ar a bhar san mar tá sé dechar an enim sin fáí carta dhéana bhéir. Rist sin iad a fórne tá siad tá búil cín dénach déantacha tá siad régle tá snú cad bhecha testáil ó Peamount sa chléthe se an dó le a bhéh. Cai siad bheith fáinach ceapan féin, seans go mé nach maiach an líróid acu, an táar fad, ba sé Jackar an líróid áach, nóir tá an líróid acu caihí siad senamh na líróid a cumad, just chun seans a thuirt dó a féin na seansna crothú agus, just tá sé Jackar as well mar tá an teasán aniu, so chans go méid mar dúirt mé níos dú chans go méid si tuirseach so caihí si just a bheith fáidnach agus just an líróide cumad. Sin é agus an testa tú caiintan san an testas clofada le fehanna écéim Celsius an is a mahan san in Osijek agus bis é dechar mar a dean tú aber mecht ciad féin giad an uiriclaigh go le ach i gnáam géana bheith taithí agus bantáiste i go bhfuin bailile go bhfuil an taithí cosan ar an aimse seo. Ba agus an fearn ar fad tá imóí le lán taithí ag Osijek freisin, so ba sé an Jackar
tá ag cnú go mór leis seo agus hopefully bhaid thurma ag Peamount ag an Gera. Ja, an cóibh go léir a dhéanamh an réiteir fiochant bhfuil éon duine díog an dá héamh agus de stóim go bhfuil sí sásta go meile sin be mí réad le tosnúis a sí fannacht le cogur ina Cluiche bhfuil go chéanaí I gceart agus tá Ellen Dolan a seaamhósciún na Pellanson agus I réig don giad spech a hógant an sa mar a derim ag an stáid seo an sa in Osijek iad san ag meile tá an mion comórta sa agrú agus insan Croáid gan áras bhí fórne ón Belarus an sa agus an Slovak an sa le lína seachtaine nuair a bhuaig na Peas agus Osijek ortha ins na Baltaí cáilethe le Ceannais. Ifigach Cagastán agus I stána go géir an uair a dór. Ellen Dolan réig le tosnú, a sí réig le cúpla second, nó le nómat an isbeagnach, agus an réiteir fós a fiachant agus a fade, go géir agus nadógad a bélan isce, a mí a siúl. Agus, níl? Níl? Tá na píp agus a bhéling. Ceann san churamach íon taobh hail den barc a réamh na lábhit lé, sús fanna taobh línan san. Ceann deisisteach a lár bríach an preba bucht an dora siar a dro chúil an cosantóir dul siar ach ceann san beagáí an ró garad ach dairí leis an gúlbáide sinné an a stadiad is henne sí siúd amach a chu séach módíirech í amach go lár na páirce. Peamount fós dul chun cín an a gard an Dave lína hálan san tá an nó an sun leis an gluigan agan Ceannais a ríis go leor tóíochtta a dhéanamh ag Peamount go luas a chléan sa agus iad beidir isú le scór nua chun é iad a chur a súnas. Ceann fada isteach a dro chúil an ciad gabh ag Osijek inis go le Peamount na Parca ceann des trasnach sciaran ceann san amach aris an lína cúil agus be an ciad cic amach ag Reedburg. Se tús má ó as just ní ra zagafanid in an é sinna a chuine le straach so just chance ag ní Reedburg an céad kickoff aici. Sin agus a ríiste chunig mar gur scior an fel de gromclan na Parcan san comma sa croise sin deachreachtaí dóibh an ceann san smachtú nuair a hagann sé an nuas agus an ceann san búltaach leis a gluigan haris an Dave lína ála an Dave eile agus be an cabhaisteach ag na Peas. Fanna Dave lína, fós fanna Dave lína, istí san imirt tagan an cosantóir bolút trasna agus a ríis an módíirech amach haris. An dáid an beidir agus gan éon rud á géile chun sna nómatí luha níl gá nómatí me fósach le agus beidir iad a géirig iad féin a riil nó an rasúra a riil. Sinné just by siad baina na fearna chuaithna ar chéile san an nóhidí seo ní bhaid siad níorhhathóin botánaí aanamh freisin cóluas a cléthe. Sinné gan áras a chuin pís a ríis ach an ceann san caiilte agus a ríis mó anna dhíireach go dtí seo ag Osijek agus iad dolamaní na líróide fada a bhla isteach a dro cúil Peamount. Se agus seans go méid Peamount sásta glóir le sin mar ag aircúil tá Beryl agus Maloney agus tá meascan an bháhan sin mar tá luas ionach ag jet a Beryl agus tá Chloe Maloney in aice le tá sí an láidir so tá meascan an bhá atrú an sin. Sné an ceann san mé siar có fada leis a gúlbáid a ríis agus an ceann san á snú. Ag Reedburg amach í taobh san na Parca Larn ó Callahan ceann fada cisiúdan san na dro Dave lína ach an cosantóir teach trasna Garcia as chuann Garcia an ceann san amach haris an Dave lína. An dáid an na géirig lehead na Parca úsáid go dtí seo. Cabhaisteach ag na Peas tá sé sin tóca ag Larn ó Callahan isteach sa cúine a ceann san achar trasna chólach an balta san léite go mahan san ag na bhircla chun an ceann san na glanna. Lár na Parca lehansan sa agus ceann ísisiil isteach a dro cúla lehan agus an sé a chúlbáide an tús a bhí a testáilt an tús a bhí a testáilt ó Peamount tá sé feitecha batún banúsach dianta ag chúlbáide Osijek agus éistí I gúinge a ggóil an líontáin. Sin ionach ar fád ó Derv le Burn just chun é sin a críicnú
fecin an seo just an over crua déanta ag peas agus an iirecht ó Karen Duggan imime an busca an sin agus just botún ón cúbhór agus bhí derbh le burn an chun é sin a críicnú ionach fád ó Peamount. Sinné agus mar a den tú can tú gach creúnta thuirt an tosaí a leanan an ceann san isteach an ceann fánach go minic ach an uair san de hit sé ó lábh an chulbáide an na stadiatas agus bhí an bhean ceart san áid ceart derbh le burn agus a héana an áitigh na peas. Túsínach fád ba si an sásta le seo agus just cai si just líro de cuine le níis ná agus just a bheith ag socrú sios straach sa cléthe, but túsínach fád. Well, níiad fá script níos fearr a scrí don bhuiin aspaile don bhuiin taistil cúil leistigh de ceanómatacha agus chuir sé sin ar a súibhnas agus ar a gúmpórt com iad in san chléiseach ché go bhfuil scíor maithama fós le himimecht. Agus thosaí an cúil an ar an clíán yes le Watkins rinne si over an bhá agus just Karen Duggan leis an iirecht iirecht má ach ag an am céine batún mór ón cúbhór agus ní bhaid an cúbhór a sásta lei sin. Sinné agus inis tá nimmert stadahan an bert ar an dalamh agus iad gortathe agus Karen Duggan duine bháinechan san matí gaidí agus sinné an banisteir an san. Sinné James O'Callaghan ba sé an sásta lei sin leis an cúil lua agus ba si just ní ba éon Jeffer ar Peamount feicimiid Jessfitshire leis an líróid an sin just chun rudaí a thocrú sios. Cé go bhfuil gurí lubíine is measa bhí gortathe san is de Peamount atá an kickséir an báta san agus well tá Karen Duggan ar ina se a bhí siúd methe ach lubíine fós agus í ar leáis an ceann sanis le bula isteach ag Fitzgerald dain séireach go leor. Fatán beidir trucadó bhéidir amach ón gúil lárnach cumá cad dhéana sí gur sí trasné rééis sí geara nó gur sí mac go dtíon clíána. Réiteór Stofan na himar a seoin agus iirecht ar cúil a chan na ceannach an ceann san iscíar a lasma. Mí áirthe. Agus beidir gur rud maithe sin an bhrú chuméad ar an gúilbáire tar éis dún batún mórí anamh agus an ceanna lile stofan sanach an ceann san irid na fríide lasma den gúile. Sinné think bhí winning ag Jess Fitzgerald an óir sin mar bhí isaici go bhfuil beidir go méid botún eile le déanamh an cúbhór níos agan nach bhí winning neci agus thóg sí an iirecht ach nírá sí in an é sin na críicnú. Just tíirech lasma an bolla mar a deirem agus inis as íic agus iad san $9 an líne leis lí á rasnócha a bogach chun cín ar hebh san na parca bhfuil sin ráda tá sé ráda. Agus is léir go bhfuil an cúil san tar éis chorastáibh agus náfuil an bhanínecha an ceann san na ggéaló an báta san ó balút. Cabhaisteach ag na fís tá chu nuas agus an san ceann fada bhfuilte leis geann steach a lár bíl as íic agus an iad a ganas na seilehhéis. Amach lár na parca bhfuil an ceann san ráda tá sé bhút ar neisiirí agus seo chuing chalíní bhleach lia ina héanaar fósadul chun cíanansa fósadul chun cín na cosatóirí cúlú siar tá sí go fada leis an mosca ceann trasna na parca ceanníon des agus tíanta go maith an báta san ach a ceann san féhrú agus an ceann san methe ar bhóléagar. Se deirh le burn a ríis just leis an iirecht sios an clíán clé ba sí ar muoine muice tar éis an cúil sin agus rinne sí iirecht mach ní rá si in an seans maith a crochú ó féin an óir sin. Ben eile ó as bhíag ar a dalamh agus beidir nach fuil an Angel Dusty go brigart ó bhinúh a bhéh ach tá imirt stadathe a ríisianta agus nuair a thosnó sé began seileh ar neis a ríis agus na peas. Ba agus just suppose sosbeag anis don na fearne. Is go ghlach ar bórda chun san cíonn tú Maloney an san Chloe agus í bhil tá siad go léire stad tá siad go léire Alpanis agus gá leis má sé cótesan agus é a tarach ar 3 Celsius an sa in Osijek. Brennar a dalamh fós agus cór leis a chur irithe tá sí airthe na seaamh Sinní Garcia
Ja, agus tá sin Jetta Berlin san agus í túirt ádathe tá Garcia teachtan bhar go bheith tamil chun tuile cóir leis gáil beidir. Cool, leistíad an gúil agus Larno Callahan. Ceann san catisteacha Tá Ceannais tá ceansa inis ag na písa rís agus í na cosantóirí á chur féhrú an támar fadacha an trúr lár parca Fitzgerald Farley agus dogan I brúsús as bhí ag nuair atá seilebacha. Sin é agus is jazz é sin eáil mar tá tá muoine ag pís an isis tar éis an cúil sin agus bháló cúil eile aáil an isis. Sin é an áras agus búntaach an écht bheith cáiliú an tarnabhat agus íirecht eile an gúlach an ceansan is gur amachchar a déobh céanna a ríis. Se Lucy me cartan leis an éirecht sin ach ní leagíireach féidir nóíire. Se is storim go gahan tú an spruchaimsú, gahan tú íochail chur an gúlbáirí a stoppa ní hen bheit bheith á chur díire glasmad an bolla. A chu ríis as bhíic agus seilefacha ina lehéon den barc trasna an lína cúlan san an cearar an gúlacha san balúd na Bercala Cox agus Garcia ach iad féhrú ag lína tosaigh na Peas Watkins Dolan agus Burn agus iad tauntathe in áiríomh leistigh de sruchaméidir ó na gúil féin agus é teacht anna eachtarartha an fel é brú amach. Siúlamach inis leis a bhil trasna héan siad, tá siad féinach, tá siad tóiste a tá siad gúil chun deirig. Ceann í siúlisteach ar bíl ar neistíí díon cúlbáir rís ach an ceansan gearamach ige balút agus balút goí na Bercla. Ceansa ar a dalamh, leordóir teile gearid aimirtacha ach iad féhrúin san féire chorcaise ní den gnóin áíirih ach tréhanóis gach beicic sérán do Osijek. Agus is tórim go bhfuil Garcia go bhfuil a chuid dianta I Garcia go dtí seo. Tá sí tagad an barc ní dóna bhfuil níocha éon anadí dolisteach go fóil ina honna ach ní bheith sí gimmert ní Veronica Garcia chalín a hanig cútha ó Verica gan áras ceirlíonn head díis agus an ceansa siarníisice agus na Peas agus iad a leanúnt agus iad a tréin tóíocht ar an bell I lár na parca agus brúach go natas Ceann fadaisteach a drá cúlach tá Reedburg sás de legan leis an Johnson plabamach bhóléagar. Upper má an óir sin nó híomh cosint de ó Peamount, tá siad ag obair le chéile ag déanamh gomach go dtí seo. Sné agus an bhrú sin a chur na himidóí lár Parkins a chur íochail beidir dhéanamh róhapa nó dhéanamh rócrúig agus a rís an ceansan a meachtamach ar stréire agus gan áras Reedburg tá an táhrús an dianta ibar is séideag atá istíigh sinní Kyrilenko takaisteach do Osijek agus Garcia bocht methe tréis gáinóma tíocht an gléith Ceannais seo. Reedburg. Ceann breamach lár na páirce. Nár de loha. Churcinn cían leis a gligan agus an san take chun talún agus Osijek glúiseacht aigen is an bouta sa trasna na bharca bhfuil ceann san feite óon cosadóra teach láidir an san is dairig léthe cosa chur léthe ceann cofada leis a gúlbáiris ní ana stadiadis ar an san. Be cuioine gur deoiche ar an gúil san na scríd síisteach tréis cear an nómad ceann san Ceannais go ríis agus é chur go taobh san na bharca agus sinní just catch an san dóibh ceannaíon beag I ggéirigh sellbháilir I ggéirigh Peamount a bhela cútha ach Peamount a brúan san ortha agus náfuil an tactic san I gibirúdóibh ceann fána go ríis isteach a drón cúlbáire an stadiadas a teachtamach a ríis ceann go taobh san na bharca níos dírí an ceannsaach Peamount á léamh a ríis. Chahabhaisteach lis na Peas. Bhíd san dulcan cín gan áras ó hosnig an tleithe áiríomh agus sagalúach sé ar feitecha ar an méid atá feice go go dtí seo tá an farasbar san do cúil tríaltacha ó nimmert cineálta. Se tá an lámh an nuachtar ag Peamount gan dat
just feicimid an seo Ellen Dolan. Gabhsteach is le tógant agus na peas. Steach sa cúine, lenig an tasí, dianta go maice, ceann curad trasna chúil an cúlbáire I gaiirí agus lábha maithe sábháilte an úrsinnice. Ní ra aon duine an is Jackson Muska mar tá Ellen Dolan just there an tíomhlína faoi láthair. Sinné, den úr ar báircin is go. Agus Osijek, cumad na pelle. Ó gine go duine, ó bhean go bhean. Ceann fadan san Risi siúd as an nimmert, stólim go raibh agus cuma mar raibh séach charis an lína cúla go háirint agus rídwork sásta legant an gaan san na macht. Gan áras beg fuineh á spáráilt ag chalíní bhleiclia insan tas féin riansa sa chéad le agus bisiad sásta go bhfuiln ceann san meheach haris an taobh lína ar haris an lína cúl agus seansan is go beidir sasbeag go hógant chunach mar an sanna chéanamh go leoris ga hógant ar bhórdacha ceúric le me lethúric le geile fácha go go le hama a cúl na tosíochta feite ag na peas. Johnson tak an nuas ben lelia agus man sibh bertí an pleir se caiile tá ceann isteach an ábíil agus feite an neisiéis an san ag Peamount. Cad dhéana siad bhfuil Ellen réig le teachtasteach tá sé decoréiscint chattá tarlún ar a déobh lína hí san ceann san búte an neisiéis ige Peamount féhrú an adóg séte ag an réiteúir agus sní ŽNK an san de Osijek an kick Sacarn is san cúpla slatisteach an déobh lína leislí idir an bosca agus an lína láirslí an ceann le bula isig Zivkovic réiteúir a caint leis na cúlathe hían san agus aráile an na lá a hachant agus gan bheitthe brú. Cás a dhéanamh an san ag na cúlathe agus go háirithe san ag Chloe Maloney gur nach í siúd a bhí brú. Réiteúir a farric a géarnis. Ceann sa le techt trasna. Blacháil má dianta ar a géadíireacht an san. Stoilm gur lean nó carahannaíon an ceann san agus ceann san isteach a drá cúlach an cúlbáire techt amach agus isteach amachling a ríd borca hagan an Felsan agus I breástanis siúlamach có fada le himime a bosca leis sé gceann sa chur a dalamh sa a lascann siamach bhfuil a tharú dianta san ar an Peamount a sé dechar dhéanamh amach cad a hálan san ar a déobh lína. Fáib leis an srón ceapam fola nó rud. Ó bheith. Is féidir éis sin a leis, is féidir éis sin a leis. Cabhaisteach ag Osijek agus an ceann san Harneisiacha. Tá siad a teach beáí níos mó isteach sa le heile cúpla nómata nuas agus an seilehach méadacha nó éich méad níos fearr a háire ná mar a bhí a dhéanamh go luas le a chu ríis féhrúin san man ábhleichlí brúamachara an támar fada luas sa hagan siad in é an gcuir an échar de le na peas. Trasna na parca ag géirigh an nimmert a lehanú amach. Siar. Agus inis trasna. Sní ŽNK agus níos mó aimmertic siúdan is an ceann san búlta chun cín ach nómar go dul bhíon beidir an báta san agus ceann eile methe ar stré agus sin ceirigh cín an íige chéile is dimig ar stré go nafaisiach. Yeah, ní bai siad sásta lei sin ach ag an céine tá Ellen Dolan arás ar an porcas deasta sin eáil tá Peamount tá Croft Peamount an bhá ó híomh cosan sé cethir trí agus tá siad feidnach agus tá siad in an cro sin a chuine agus tá siad ag déanamh go má just chun os check a chuirmach. Sinné an rud agus céimeann san go bhfuil ŽNK caint leis a réiteúir, duine amach go bhfuil si suúte go ag immer Peamount agus iad á chur dá muile sa chléir go dtí seo agus in áíre beise sin in narúnta do chalíní bhleiclia. Atá níos fearr cá fearrá go beagnach féin ómad feiceagaing agus chalíní bhleiclia ar a gúmpórt go dtí seo.
Beidir gur skirta don á leis an gúl agus de bhí ach I gan am ginine san imirt generalta siad san is fearr. Fada isteach a drobas gan ár de leha lechamach. Siad diantan san ag na cosantóri ach a ríis an féile géalacha haris an taobhlíne an bauta san ag Zivkovic agus beidir annach chuid ama a chahabh Zivkovic gom ráléthe siúd bheithús an measna dosa ach í teantathe ina lehéon den bhar Cluiche. Jansan agus beganín den nedó cínar siúl tagan sé agus é chur neis a ríis leis a gceann agus é búltamach go háir a ríis. Tá chun seaasa bhar a bhéil an báta isteach a dro chúil tagan sé nús tras in na park beganín slí agus spásan sa ag Peamount ar an déobh clé ben le Darvan san a géirí dulcan cín bhí derble barn ach an ceann san sciúpa uthe agus begar na pís tá san ó ríis. Cúnfórda cumá ar a bell ceann sa bhúlacha isteach a drona dosa caimera go bhfuil na tasa gama I chun an féil a chamád agus go bhfuil sé a fannach leotha an san cé go bhfuil a zéach a díanana gama ach bút ar neis a ríis ag Chalíní na Héireann agus an san Cáilíochta. As Iechanish, Fevru ach a cúlú. Beganín spás aimséinisecha, ceann fada. Bert trúr dus na cúla hir, an cúlbáire cúlú isteach ach a ríis a stórlam go raibh an brat an áde ar a déobh hauld an bar an san agus go raibh an tosaí as an imirt an baltasan. Sin rud a bháin, náfalaíon as an imirt á imirt I ceachtar don dáirin go bhfuil siad a géirigh brúchan cín. Agus Reid Burke go teachta amach inis lasmod an mosc go mór leis an gceann sa lascáil go taobh eile na páirce. Slú a beagán sa chunig mar rain pictúrian san riimiseach lethe tá lucht leanúna sa ag Peamount go mag an áras tá sé breag rianmhar agus beidir go rá test a híre agus cúpla lá chahabh féin rian san chósta bhuiid na Adriatica. Seo chuing Peamount ar an únsaí gan éon sír an aon a gceiste go san ach an dan teachtrasna Cáilíochta ríis teas a cúil! Ó, báta san, tá dearach leis an gúlbáide agus ar an giad éireacht. Ó Anastadiatis bhí an tá dearach leat an san da haine sé ar neis beagnach ach an báta san chuig dóibh chuiristeach a gúlan agaig. Obair ionta go Becky Watkins ar an Cluiche an óir sin just bhí sin an líróide chuir trasna Musca agus dólan agus burn iireacht ó an birteachú ach ní rah si den ná an cúláil ach inis cicúna dóibh so chance ag Jess Fitzgerald an líróide chuir trasna. Anastadiatis inis agus an cúlbáire agus tromlaí de chluthe I cisiúd go dtí seo in áiríomh agus an tá dearach leis a bhuiin baile ná raibh an tanna cúl géalte an sannacha inis Jessica leis an gceann sa ágant banistí ar a dalamh an imirt stadaigh an réiteoir an cúlbáire fa sé fannach an éireáisí tá sé éir na seasamh ben bhuair a sé cé siúd stónam go lachna a bhí an ní dóna go bhúil si Ní rah réon ród an sin ceapan féin. Bhí gan í neistóireachta ceann sa teach trasna cúlbáire teach amach I gaiirí chun ceann san Cáilíochta ríisice a chu ríis tá na cosantóirí teach a gáirire an an ceann san na glanna nó a leaglanna ach fós tá níd sé gan lán as an lehéon den bar féire nómarcha chuiscéim na beaga tócan san ag an gosantóir agus an ceann san Cáilíochta. Se Karen Duggan leis an cligan an óir sin just bhí Gmar hí nach sin an cean sin a críicnú ach an éis seansan a hirmóí just isce áil. Sné, Josh Cachan san a bhí gceistóireacht ó chéanamh agus í siúd a chuir an líróid san amach so ha mí leislí tríon géad le agus sos isce á ghlacha agus testáil mar a déanam lá có tesan in Osijek an áras is cléthe baile é seo duine na Croáte. Agus an dáirid mar a déanam chunig mar nuair a bhí se a dhéanamh an sa in éing in sna cluiche Gaeilge le líon
le líon COVID agus go mbeadh clár bán ag fórne agus iad a túir treorcha. Sníad Lochlanún an a héir an san. Siad sásta go mag í sin ní chlár agus fear a bhin an san agus teach Sacar a bhhaige chun a ráile go bhfuil na pís cúil chun cín. Ceannais agus beidir gur si cuairtext gur bhfuil si dábalta é seo eáil ar YouTube TG Cair níl sagamach. Se ní ba Osijek sásta leis an tús seo sa cléthe níl níl cúpla cean den himóí ró feicála go dtí seo captain na fearna an sin agus Ceannais bheith an cálín na fór gá cú sa cléthe déarnach níl muidirnána ar í sinna eáil róhás a cléthe seo go dtí seo Ceannais. Agus a bheitchas san de stoilm dus na tacticí atá úsáid ag Peamount United iad a brúsúsartha agus iad a churf íchalartha an chluhéimirt ar a gúl agus iad féhrú an támar fad a teachtamach an bátas a go taobh san na párca. Ceannais agus tá Dervla Byrne agus Lucy McCartan tá siad ag déanamh go hámhá ar TV clé do Peamount so tá siad an loisina stopú ar an tíobh sin. Ceannais agus a ríis beáín slí ag Peamount lá na párca ríis i mé eile methe chun talún i mé eile gortathe an bátasa i mé eile sa bhána scorm. Se níl Karen Duggan nó ní fearlí sásta le sin tá siad ag caint leis an réiteúir. Néidir an tactic é seo agus na bhaileansa bheith meach chun talún agus réiteúir caint an san agus a gur teorcha stólam gur gur Lee Porter a bhí an báta san an réiteúir dul trasna tá si chun an líróide freiba agus an siileh á géile Ceannais ag Peamount a dul chun cín ceann isteach a dro an líne tosaigh a ríis a choríis a ceann san caiiltear fa second ag Osijek ach féire tagan siad a bhé ach ní féidir le graime chumad níl graim chachmadacha fad a ggóhain ar an siileh. Ach go dtí taobhsa a ceann san caiiltear ríis. Béidir bar an smachtar a líorthóid náfuil ag a bhuiin baile in áíirih nach féidir le é smachtú agus an pascríneúirt. Se agus an brú a bhfuil Peamount a chuirthú tá siad ag chuir brú láidirthú agus ó Callahan agus Becky Watkins ar an TVS tá comimirt jazz atrú. Ceann san a ríis formhór na peile a ríis agus formhór na seilbheith ag Peamount le cúpla nómad an nuas agus se chuing Osijek an san dul chun cín a ríis an bhena lá na párca agus ní fearlaí an báta san ábhóchaint a chur chun cín amach go dtíon taobhsa agus sinní Belik atá ciún go má go dtí seo pís ceann díanta go bhfuil chalíos díanta san níl ar san réiteúir agus an ceann san feitear neis ag Peamount a ríis ó gcuine go duine agus an san bhfuil ceann beidir ná raibh cócrín san tagann Ceannais a dro Osijek iad san féhrú Ian san ina lehéin a mód atá sé sin ráte go min san ciad seach nómatí fehead an gléthe ina lehéin a chu ríis an réiteórrá gur hanig de bandleichlíisteach róláidir an báta san agus be kick sé rán a Osijek agus é sin tócha an báta san ag bhidir seach sinní nevric le. Trasna go dtí taobh an na párca ceannaín a dimígur stréan ciadúir ach beidir go mé sé cearcadóir ach nuair a haine séisteach ad ábíl níar a bhána geanzathe lasa. Ríis iad a cúlú agus an seilbhacha ina lehéin a ríis agus begur tosnú agus a thógáil íanamh. Siúil agus is sadar amach go fada leis a déobhsa den bhar seo hí jazzceart se chun na ceann san chun cín a chu ríis Peamount agus iad láidir a teachtasteach sa gramhún báta san a chu réiteúir na Kazakhstáine a rá go raibh sé Cáilíochta an báta san. Céimiidir rí sé haine sí láidir, haine sí anna láidir stoilm gur Chloe Maloney bhí an báta san agus go bhfuil kick sé géaltainis ag na pís an ceann sa béidir tríocha méidir amach ó chúl Peamount agus in ceann sa le tógant ag Lubína.
Lubina, she in the Lubino, he never she had an initiation kick there, show Hogant. County in Desard, Stachadron cool body, tuck the mark, cool body, Dianogama, Akas, better skirted than all here, got fabric Johnson is stuck in a buckling. Fecin mid a rís is Chloe Maloney ag an léir an sin agus just níomhríd Burke in an é sinna a sábháil. Yeah, well, it's a Chloe Dohan Brew, Aaron Dussy and Bautas and Conan Tangoil Carty and of Leshan Bell, Agus, well, Alien Peamount and Bautas and Agus Shin Cre. Biagnach lehúriclig immerheim mehe, agus sin an kiel lehans a vi ige wooden balligadisha. Sin é agus by beaggan in Gmar who Beir nach raibh sin an seans sin a críicnú mar you know ní raibh glór muoine ag níomhríd Burke ag teacht amach an or sin. Well, becwn i cartúr de Berger Capsi go raibh Chloe Maloney lenne a glanna lenne ceann agus an son go sé idir atarcha an son of a second of áineach níor hanig géine as. Se bhí an léró just ag prabú sa Mosca. Ní mar a hénge sin, ní mar a costantóri sin. Ceann sanis le cahabhisteach, ceann fada chuirach lena crúb ag Lucy McCartan Howland son an Bautas agus as dhéic agus iad a portán tucht más mar let sús fanna taobhlíne ar an Dave Howland Bark. Ceann sanis le cahabhrís agus is stoilm gur jazz cech a hógan a ceann san sí aga tepanare smachtú ceann fadan san agus an áíh deirle burn agus tá sí a réhes a ré ó hosnig an tlethe seo. Well, fuair sí luach sé ar as ceann amháin dus na gabanna sanna íon sí nuair a heper an gúlmháire an ceann sanna ceannsú agus bhí sí ann lena a nadú a gúil an angig tréis cean ómat. Sin an scór atá fós apara. Ballic leis a ceann sa chahab. Stach a dro an lína tosig ach an ceann san nig a mecht a dro an lína cúil an ceann san an trasnú an lína cúil agus be cic amach eile ag níomh Reid Burke i gúil na pís agus seachas san ceannín fánach an san ó chéanamh ní a bhéon obair ó bhór le déanamh ag Reid Burke in san cléthagaríise ach an fille le scáil amach. Agus sné dhéana sí, ní géad gara buint leis a gceansa ceann bre fada amach go lár na párce a dhéon le hé chur haris lár na párce beag nach an Bautas san ach tá na cúla híann san leis an ceann san a glanna ar an tarna dhéireacht ag an sé úst pís a bóchaint a ríis ceann sa trasna dhéon taobh sa ceannaíon desbid obair agus cóibhriú desan san os na tasathe ach a ríis stoilm gur Rebecca Watkins a bhíon san agus an gad á dhéanamhice ach léite an uair seo ag Cox de Osijek. Larn nó Callahan ach a hafisteach sa cúinge. Berta an os na pís ach tepar an ceann san a smachtú an géad iireacht ach a ríis tá an fellistígin san nimistéir dain séireacht sa a las scáiltar amach agus fós ceann le déanamh an sainis ag an dosaí an cúlbáir teacht amach a cúlú agus Reid Burke ábhailiú an san. Fuair sí buile beag an san na stáilm ón dosaí nuair a bhí sí casa uthe. Ní dóilm go bhfuil sé cóholcas ach stoilm mé carta an ceart go leor ach de bhrahas ag an nám go raibh cúlbáir Peamount go raibh Reid Burke a casa go reisisteach inte agus stoilm go méid carta ann don bhena fuair an dá chúl san chluthe le ceannis ní laisne I bheith dé agus áit raibhtach a gisúd do réiteúir na Afganastáine. Yeah, fecin mid a rís just an Déanach an sin beaggan íon frostachas ceapan féin nó lásna mar níl sí sa cluthe go dtí seo mar dúirt mé fuair sí gá cúas sa cluthe Žernk so ní baid sí sásta lei féin. Tá seanachar bheith míhástig an am ghéana dus na tasathe mar náfuil an líróide dul có fada leha mar go bhfuil ceanna sumán go dtí seo ag an Trúr Park do Peamount Fitzgerald Farley agus Cadan Duggan agus anna chára áilecha ó Watkins agus Bernard na Cluiche comá. Agus seo chuing amach a drón Cluiche a ríisiad a chur Osijek féhrú agus an ceann san
I géalú trasan an lína ríis agus sinné náfil an spás, náfil an nám, náfil na secondí álacha Peamount gérig an Counson a chudisteach ach ní raidig leha a ríis a brisin lína cean deastaach sa spás ach an Counson methe in á réigar an úr sin agus spig cicamach ag cúlbáide Osijek sní Anastasiadis. Ben eile ar a dalamh agus sin I bhfuil fedó Lubína. Well, bhí sin na lúbán á chéanamh, ha sin na lúbán a ríis. Tá go leor acu ar an talamhach ceapan go méid anna dí an seo. Ja, ní flána go bhfuil sí le baint cearcalóir agus na troracha thuirt ag na himiróí eile ná be sí ábalta lenún te raig. Is timp denómad nó mar sin fácha móide am breise go lehama agus fór leis a chur ar gine imiróí Peamount san cumá beidir an strón follas san a bhí anó chéanamh ríis bhfuil bréanaí nó ggófós sa siile. Tá sí gaiirí, tá Lubína gaiirí agus tá muinter Peamount agus iad a ghlacha iscin san ar a déhlíne Zivkovic an san gan prin den bel feice ceisiú ach an riad chorá beagacha an bauta san le balút agus begartha stólim tacticíile a úsáid má hastíanú tactisteach in san cléasa mar in áíirih níl dóhin peile acha leis an fellé brú amach cumáil. Yes, léir go bhfuil an lámh an uachtar mar dúirt tú I lár na pórca ag Peamount, idir Fitzgerald Duggan agus go háirí fearlaí, bhí sóirclaithe eici an ordearnach agus tá sí arás sa strá in éan inis, bhí si gimmar tear lár san idáil le Parma agus ina dhé sin bhí si gimmart London le London City Lionesses ach tá sí arás in éan le Peamount inis agus sínta é sinna eáil mar ó imóí níomh agus is léir go bhfuil an ceannaí eici as well tá sí is pelador cumasach íach tá sí ag cáint agus tá sí an údarásach sa ról sin. Agus níd sí chócríanna san níd sí a cúblianna fehead is chalína ó go fólí tá na mílte fós le himmartice. An cean san isteach a dro cúl Peamount ach glanta ríis fu siad sásta chur a go go duine ní éirig le an ciadúir ach ríis bu cóga mé stábalta an cean san na glanna. Agus sinné inan siad amach go ó Ceannais, lár nó Ceannais ar héas san na párca, an módíireach ag láran ach é tacar neis ar a módíireach chéanna a ríis siad cean san lascáltha san éar an báta san agus mé heach stolim ó Lucy McCartan Harris an déhlína as be an cahanis ag chalíní na Croáte a harú diantan san agus go bhfuil Lubína féire bhfuil si siúd ag mecht an barc agus ifid an néideag a tactó siúd ifid an néideag sní ó Petkovic tactosteach tamachid Croáte se dola bheos agus an cean sanis isteach go lár bíl a ríis Osijek agus an cean san búta go beáín slí agus beáín spás ar héamh na láimh léansa agus beáín glúiseachta a dhéanamh na himiróí eile cean deas go himime bhosca ach an cean san léite agus lanta agus an cean láidir an san osna ón gúlaí is tólim an báta san gur hénig an cean san ó jeta bedal chun éabhóch an dlánach an san Cáilíochta dianta lasma cean bhí si casa bhí si go bhúcha ach ní éidir léthe agus é buinte an san uthe agus é glantamach ag Peamount ach an san an Cáilíochta lasma. Becky Watkins just an orsin ag obair go cruú a bhí si arás the musca agus bhín si ag ré hús an clíán freisin so sór cléthe imar eici go dtí seo. Le timppla seach nómad fácar a gloganis agus canas réasúnta láidir ag Peamount ar an le níorhá leotha cúla géala go drás á cean dain séar a cheileach tá bertán chun ag lena agus a ríis de bhí beagáín mí hiiscin na béidir agus an cean sanna tactisteach ach dairig leotha a seasa sa bhena bhile go nómad dennach. Zivkovic inis a chahabhaisteach cean fada faitin san harneisice Zivkovic lena chosléad trasna ríis an cúlbáire tachtach níor hánig agus tá sé fós leglana ag Peamount cean san tucanús agus an san tugann si éirda
amach go taobh in na parke agus fuisih an san dus na cosantóirí an ceansan isteach a dro an cúlbáire. Stopan sí an ceansan lena cos is gunn sí machchar a dalabé ghain sí ar naisiríise. Beganín glúiseachta teachtarsteach in immert azéit le cúpla nómas nuas an ispéidir géirig rud éigen áil rih le hama tá cad é 7 nómat 6 nómat nó mar sin móide am cúte van gortathe agus beag go leor am an san comá mar bhí tríú cear a bhálta going nóir bhí imimeóirí anmhuiin baile ar a dalamh in san chiad le. An ceansan púlta leis a gligan ar dúiseach glanta nó leglanta tá azéit cúmpórdach go maith I gimmirte chluthe garasa cé na fallíon ratháilicha as go dtí seo in san chiad le a go háirithe. Cosint anna bhaid dianta báta san agus plan Peamount a teachtamach go tapig agus níos luha ná céile córaigh agus an san Cluiche dianta ar Chloe Maloney. Se an croga ó Chloe an óir sin dul isteach le cligan. Astáim agus de bhenig bailid de comá de hiag sí go raibh túplis dianta ce níar bhéad bhailíse chaún ná ar an rómhór de bhailíse ann agus féire tá an Shilib Ceannais ag Peamount agus iad a Sathairn amach óna lehéin den bar well ní bhíon Sathairn nóir bhíon derbh le brean na dulcan cín ceann trasna chúil an báta san ach leistíir den dosaí agus ríis an ceansan feite I lár na páirce ag níomh ferlaí siarachan sin ceansan Taobh san na páirce bhfuil sé ráda den dosaí tá glantamach chiaadíireach gá ceann ó trí chin I testáilen san de bheanazíad sin ceansan a ceansú féire tá sé ar naisiigh Peamount istólim go gluisim an san go gluisim loch leanúna beidir azéad náfuil róhásta ar úrah leis an réiteoir tá sé legant dimmert fisiciúil más man Peamount dul bhaim ortha agus ar an immert agus go bhfuil siad dlacha go bhfuil sé náfuil éad Cáilíochta go bint leis. An cliste an sin ó derbh le burn sa cúne bhí si an just an kick sira all dat a fearn mar cúig nóméid an táhaach atá an seo mar bháló dul isteach ag leham ag chun cín. Cíhanis go bhfuil an scáil trasna na parke an san go bhfuil an gríanana chuoine bhar gold fé agus amach ceúirich lí eile teachtamach san tána le go gáráach sé sin le Peamount ach lágaíireacht an báta san ón gic séir agus an ceansan methe ar nefhníire. Ach beag an cahabhaisteach acu háil an de bhfuil an park duine ná dóirí atá le feiscint háil an cahabhaisteach an san beag cic an gúing stálim a teachtan sa de Peamount tá leis agus an ceansa le tógant ag stálim Jessica Fitzgerald atá dul saoil sí Jessica Town ihre cairdeag ar a drin agus neadar me chéan rathar a gceansa rih le haman ispéidir agus trí nómad fácha Jessica ceannín gara agus áthar naisice agus an sun an ceansa tras na staach a dróchúil an cúlbáide teachtamach lena dorn de má bhíos cruig ar anastadiadis go dtí seo dhéon si go maith an báta san dorn a chur léthe. Ceansa fanna taobh líne an san agus an ceansan búltamach agus búltamach go cliste an uair sin ag derbh le burn bhí si tánta istigh sa cúine chur si amach éad de ghrimeachise an Cáilíochta Osijek so beag an cahabh ag Peamount. Se ionach ó derbh le burn ag caiimé rá í féin ar an clíán Clay agus Becky Watkins ar an clíán yes tá siad ag Géanamh ar áhas. Más féidir le sin na chuméid sús féin dastra agus an ceansan blantamach agus iad fósa réir nósna go dhé I dro chúil Osijek ceansa teach trasna an cúlaí déana go maith lena chuis lé lena chitóig go taobh san na páirce agus fuise fa taobh líne chu an ceansan blanta ag Zivkovic. Ceansan a chahaban san ag banisteúr Osijek né Kovacevic. Ceansan fós ach mead ag Peamount I le an rasúra ceannín gara go taobh go dtí lár bíl ach an ceansan méhamú ar an gcéad éireacht agus
Bullen generator Catherine RD. Yeah. Dan Kazakhstan, Maravis Rohanson. Tabin Sahnish, because Nislu na Gano at Falkanish, Stad Gradsky and sa, Maraderamina in Osijek, agus an Cluiche Savale. Agus an Osijek, Bekirtu Gomara. The other known see Ceannais is stuck a draw cool lands and so a cool boy a fire and Baltus on a cousin Tienta and Ocean. I say Glantamak Cake will kick cooing a gale turn Baltus on the Kafara Gurien if it had 3 Jetta Battle Gurien Chigam Hanson. Johnson is the Tuck Chasner Lee, Schnee Van Verica, Schnee Lee Porter. Ribín corcréithe trasna drá chúil an ceann san bhúlta machar a ghéadíireacht agus leis an geannar an tarníireacht a teachta neismar se a cosróáir don Baltasan agus beag fuiisih de fedóige a cabhrú le Peamount an Baltasan. Sin fedó gan tábhaach ag an am seo ag an uair seo don Cluiche. Biogan in Beiger aspa commerceáid, you know, rud ag an nóir teagan an líróid isteach I Musca Peamount ach Cahar no méid an seo le imrich go dtí le ham. Yeah, mas féidir lehanis just an Cluiche seo chumad mar atá agus iad cúil chun na maithasa tá míid sleána isteach in am cúitimh gortathe ceann óma a bhí ar a glár agus an ceann san na dulga taobh in na páirce óil Reedburg ach a rís Osijek agus an ceann san ábhachantacha tá chu neismar se ina le féinnig agus benna cúlú agus iad fiochananta dró cúil báide a chuinn amach é a dró an taobh lína an ceann sa chumad stíg ag Dervla Burn, Ceannaín Garrett agus imíonn sé de Grím an Cosantóra agus beag an Shellah agus an Cahabh ag Peamount. Steach sa cúna héin siad. Díanta go maith an Balta sanna stíg agus díanta go maith an Cosantóra an uair sin dí heas sí an ód go cróga ach féiire bhfuil an ceann san chur amach tá, yeah. Súl go méidir gur ducha an cúlbáir a gáirithe ach dan ana steadiadis dan síistí ar a líne agus dumig an ceann san amach beag cúinge eile ag Peamount. Batún móró dolit an uair sin an Cosantóir, you know, agus seans all war an ish the Peamount just díreach roimh le ham. Yeah, an brú cumad agus an imirta cumad an lesan na páirce táchtach an ish agus ganna gáineomat is 3 ceathrúnú mar sin fáca go dtí go gluisfir fad agus fuiisih na lehama an ceann san is de bula ag Jessica Fitzgerald. Ceann san dain séach an trasna an cúil agus tólim go raibh Cáilíochta dhéanamh an Baltasan ar an gúlbáide go raibh stólim an Chloe Maloney a bhí líisteach agus an ceann san a teachtrasna. Feicimiid an rís an líróid isteach ó Jess Fitzgerald I dro Chloe Maloney rinne sí anhá an cligan a chuir leis ach ní tháinig mé aon Cáilíochta an sénach ní rah sí an líróid a chuir ar an cúil. Sin éanad a hálíonn na stolim go bhhain an cúlbáide go bhhain sé an buntáisteos na réitóirí go minic agus na cín sin a teachtarteach ó cicúinge. Ceann san géilte agus chumach ar hebhfuil in na parcinis ag Peamount agus ag Chloe arís lena fligan agus an Shellah ag Osijek ach an ceann san amachtamach haris an daobh líne Banisteoir na Peas and son James O'Callaghan a cabhrú leis an réitóir chun an cinine sin íanamh agus an cinine cearttíanta leis a deir James. So was fanna taobh líne ní an a hágan an Cahabh learn chun sin ceann san isteach a dró an do tosa ach míonn sé de Grím Coise an Baltasan agus beag an Shellah ar neis stólam ag Osijek ní tá sé áirtacha do Peamount ach an mór se be sé go bhfuil an baile. Bullet fight and son. Ní bhain Jeffrey Karen Duggan tractor rash come fork, but yeah, beagán in Janeach an uair sin ó Porter ach or Zikovic just Janeach ar Karen Duggan ach bhí sí cliste, you know, chun an kick Sierra all and sin agus just jet a barrel by sí an líróid seo kick all hús an fork. Sinéanrad agus tá míid san nóma dernach den am bhreisenis agus Peamount a sá bhín só chafárá insan ciad legaríise iad gomach an cín insan imirt generálta dóhan triblóide á crothúacha
don bhuiin baile go dtí seo céanna bhfuil le cúla bháin agus díata cúl eile nó cúla ceachtain dáibh an rudsáthú ó bhain a ríis ceanna tactaisteach I dro cúl Osijek ach an cean san take cofadar is a gúlbáide agus leanan si siúd go hard de spéire lei sé go taobh san na páirce hagann sé ó cheann duine dimireoirí Peamount agus an cean le cahabanis ag Osijek ach é chuthamach lena cligan an déhile an bar cálan san an adóg séte an san ag lehama stólam sinné an chiad le feice going big Peamount anna hásta lena giad le ní bheith an an baile Osijek a géal cúl anna bhóg ach anna hispánta so chalíní bhleiclí a godíise. Ceannais sór le ó Peamount, you know, agus le mór do Sacar I teachtús taréis seo. So sinnéan scéal ag lehaman san mar chéan sibh Peamount aontaithe a héan Osijek an áid.
Well, Shachoing, the Hiffigig, or Kazakhstan, I'm sure. Agus, here Lamahaka, well, Canadian more kun spode, a Kahore, Peamount, Agus, the Shassavan Ode Galodger, Agus, here, cool kun the Mahasa, Agus, the other going Norman Tanishika, Le Dollarstach, Sahata, Madden Deluin, Norian for on Tarrington, Dunsna, Clahy, Imauta, a dog, Stian for on Tarrington. Is stolen a musson elevation neon an Luan. Yeah, gash and the Kiana Amas, the tunnel has a kidla, a core of a Gassific and will gacher and cat. She Elvira Nur Stefina. Nervistigum Greven Kagastanish or Moholigum. Gansanish. Job bad dianta keg mar a derim goodish as lechlahe agus berir kauru began in le Peamount go she a dlacha leis visiculacht and son kahari agus iad a dollarstach sa gramu. Shne masha, tri karu de clig rom pamach. Kalini vlak lia cool kon the mahasa. Fe has na graine a mohansa in Osijek na Croatia. Nin balenish. The bugger on keen. Rod na fakmer puing over in St. Kiedla. Couple of passengers. Cutter called the Kayla. Got a brewer her with he got and she had cuff Adelish and Lena Bonson, Lorna Park. Macatesa. Trasnans and the Gustian took a jetta. Beryl is stolen. Couldn't count in the mach. Nihi. Ach níl ferli. Shelvinish ig Osijek a dulchan keen, Johnson cura harish and Devlina. Begin Cahavacot. Dagan Janus. Piece of desk Gillen Baltason, agus Ed Lena Soil. Anna Garden Devlina, Commander Sticky Peamount Pasha. Istachel arbeel, ach een spasel arbeel, liente, ik ging aan zie baan. Ishel rish, ach rish, luhe is miensje, ook halien in de Kroatie, top Peamount en nozer, ko tapiksen. Die vlano gordura grodegen le, Lisha wouldn't ballet igen suspartash the broody smoking keen Hannah fades so clear Gadisha got a talk trust and Finland Tangawali and of August on a cool and about the sun on the cool and shit trustna we should talk to stackers dining lay kito you could lay Gunny Flabba and a valley but a dorteva August a stackle cool and angry on a cool good job about the sun if stolen could even a day for the stack Sinead Lochna, Dan a food, on dog cool suckle Canis nish, a wave, couldn't she shin Aharu or Vaun or Corsi. Yeah, feckin' Midgereesh just on Lero Distraco, Josnack, a Creeknehack, a Hall, and O'Loughlin Keg, cool. Och, by Gma and down Peamount United, just take two son there in the last show, by Gmar who Mar Dorchmayak. Vishi de Jane go Hanwa go Jishin by ni by shit sauce lesh an cool shin vi lodging in an einer again cool on orshin Kai should just Ilana Ryan ish agus on Shansna a crohu do a fein. Sinead agus mar dern tú smá lena hibide an san Osijek insan tarnala Sinead dírach an tosnú nach revit stalt ó Peamount ach in áíidir cantu creúnta húrt coma do lajna a chur an ceansan isteach mar henne sé trasna níorlog sé den bell plaba chur sé a cosdeis lenne leis a bell agus isteach a gúil an agus níorlog sé seans an rás den níomh Reedborg a gúil Peamount. Cadíananig Peamount chunas is féidir le é sin a ragart agus ganháras cuioinnig go bhfuil gimmer fé has damanta díomharad sa in Osijek tránóna. Beidir go bhfuil an gríon i cuioine bhar amach fé a cha sé fós anna hé agus anna bheirimh. Jawn ord. Isteach a dro chúil an
rion siad tagan sé nús agus ceann eile choráis ach an báta san ní a bhéon rathair agus an ceann san na praba go nefise chamach ar héamh na láimhit lí. Cai siad brúastórim a chur ar cúlbáide as íet mar tá cumar na scéal nach í siúd is fearr. Ní héan bha cumar na scéal ní héan bha iad a bheith chur amach ar fóríil cai siad an sprúch a bhúla péní le. Sin é go ddíireach se agus just lag íireach an óir sin ó derbh le burn leis an jaasógaigh imime an bosca. Ach mar derim dúra gradéige le asíag ag le ham agus go bhfuil níos mó feice go nniuha in san ceanómat ó hosnig an tarna le, na mar a chonig mar in san ciad le go homaláin. Iad níis agus iad féhrúach an ceann san siar cofad leis a gúlbáide. Díadach sí blethir gan áras agus an ceann san churamachaiche lena caiiseach Cáilíochta ag Peamount i lár na páirce agus ceann fada chur an cín. Se chuing cúlbáide an déhile an ceann san. Ceann dain séireach an san bhfuil sí féhrú ó go bhóide díaring. Bhí is a gan go bhíoach sé sin tarlúint tá níomh ríd bar cá sí gerán ach bhfuil is go ní féidir le bheith gerán na héige ach le fénig. Just ní ra sé sin déanta go má in éoncur ó ní bhí purchase feicimiid ríis is jet a bear leis an líróid an pas go dtí Reid Burke agus just batún mór ó ní Reid Burke an óir sin agus just bhí si den an é sin a críicnú. Se agus an áíidir má dhéchan túir bhí am agus clé ag jet a bear le chur siar cútha lena ceann agus an san bheach an cúlbáide ábla ag gramúisteach na gáláib ach níor dhéon sé sin ach bin mar is úfásach an buile é sin ar Peamount níd sé nómat imire imethe in sa tarna le agus gá chúl géalte go. Ceann a bháin den giad sco an tarna ceann bhfuil anis go maith. Se chuigin is siad? Tú seo sé sin iad péna éiring é, ceann sa feitin is go leis a gahabh leis lí idir an líne lár slí agus an cúl agus an ceann san choramach agus i go bhfuin baile a ríis an agus Peamount na cuairteoirí i dul chun cín ceann ísisiil isteach é choramach gur cúne. Kako tako vuku svaka na loptu stupana. Idemo na skok, devojke! Sa gur nercle a chur an ceann san amach agus sí chéile ach Jessica Fitzgerald leis an ceann san a hógan. Ach míá ar Peamount ag tú san tarna lethe ní bháin cúla bháinna géile a gá ceann. Ceann san is bhfuil freagra anta. Trasna cúla héan sé bhí hiiscin an san a bheirt Peamount an tuiscin san a bhí ann sa tiad le bhfuil sé go meachtútha beagáinín in tú san tarna lethe beidir agus plab buinte asta leis an dá chúlú san. Sinní Jessica Fitzgerald drón lína cúil ach an ceann san cumátistí san imirtigh Peamount agus féire glantamach charis an déibh lína be cahabháin do Peamount caite go tapaigh agus an ceann sa feite déanamh slíisteach ach Cáilíochta an san ima thuúlasa ach níle nadógam bhéalagumsa agus nírógan réiteóir an ceann san agus be cicamach inis do asíag ag tú sa tarna lethe. Well de bhí cinnte gur duine Cáilíochta agus corcoise fuathe ach níochan réiteóir. Se agus ag dulrás go dtí an darna cúil sin bhí níomh Reid Burke a géirí an líróid a cuineal leis an pás géir sin ach an cinenne míceart féidir mar ní raibh si just in an líróid sin a cuineal, but bhí si géirí an líróid a cuineal ach ní raibh si ábalta sin a dhéanamh. Agus gan áras dáach sé chutha siar lena cligan ag jeta de bheith siábalta brethir a gaiid ach ní raibh an óir sin mar chuisi siar lena cos agus well is stálim na rudaí beaga agus sin é mar a bhíon ag leihí na rudaí bíidechan san a dhéanaan difríocht. Ag lehama de bhí Peamount ar a ggóir le féin cúil chun na masa tá cad é 8 nómad feice go le feice sa tarna le agus tá siad cúil chun deirig. Gá cúil géalte
an a hapig fad in Sathairn le. Begar a tactamach is as baile agus sin rud dechar le déanamh fé bhrahal na gréine an sa in Osijek. Inis tá an an baile sásta an felse a chumad ó gine go duine be siad a gírig de cuairtóirí a chréacha be siad a gírig iad a bhelamach chun an fel a bhóchant ar neis ach le hedain séirecha sé héisin tá go leor am a fósfácha níos mó ná lehuair a clíig agus ní cheansa is stig sa cúing bút ar neis ag Peamount agus dianta go i bhid a trucadó tá stig do Peamount neacha éon onadí a teachtasteach ar a bord agus tóna bhfuil Ellen Dolan methe agus Ellen Dolan agus bhfuil bhid a trucadó á cábhaice baríallar an ahrú falla nó an srán falla ó chéanamh ceaptas go raibh den éigen eile go raibh strán séir takeisteach nar a bhís a gin cfé. A ceansa dul an a gardan lína cúil agus cúing eile bút ag Peamount. Chuna cearta úrtóibh, níl siad a gaiirí as. Se tá sé seo níos fearr ó Peamount inis, tá sé ag bogu suas an pórc agus ag crothún na seansna seo agus cicún eile acu inis. Sinné agus gírig chuiristeach ó scór a cúil. Ó scór an cúil bháiris an mar is dólim go bhíoach sí siúd batún eile a dhéanamh náda leo ar a gúil go benaíonn siad an gceansan tá léthe béidir chu si don léthe be ceanna chóhan deile. Jessica Fitzgerald a bhí adógan don déobh san an í siúda hi chuid trasna ceansa titimisteach atara well chalíonn meach síos béidir gur hittíach neadar sé dechar níiad fan pinósa úirtar. Sacar an dogan an óir sin just béidir go raibh gramú beag an sin. Sé ní éon bhearansa na éad mar sin gan áras. Ceansa is Jessica agus iad dul go taobhfuil in a páirce leis an ceansa a cheola trasna chuing. Íseal an báutasa glanta. Cean heile an neisisteach lá léananig ach ní léangan san de Peamount agus an cúlbáire an stadiad is teachtamach leis an ceansan a glanna ribhradéigen. Feice ag a réiteoir beidir go raibh duine na tosathe as an imirt ó a búla an filsan isteach agus speisiad sásta an táha bheilt. Gá cúil má se ag go bhfuir an baile Osijek cúla bháin ag Peamount. Shelh ó gine go duine. Bhí sé gan rasa iad le go háir agus iad cúil chun deirig a carú eile an scéal agus léargas eile ar Osijek Sathairn le agus iad cúil chun na mása agus iad sásta an féile chumad atar a féinnig an ceansan chu amach a gcóir cicem taobhlín ar cabhaisteach an taobhlín an san agus cúlú siar an san tá i bhid sé Lucy McCartan do Peamount. Ben láidir Lucy tas ar cúlaí anna láidir da Peamount an ceansan a chuiristeach acu agus ben a dul chun talún an san a réiteoir bhil níorhach sé leis an tuma más maiad agus níorthug sé éon kick séir agus an shelh an neisiiríis mar a derim i Osijek agus iad sásta. An muine sé seo fuiineh ó Peamount drécha sé seo iad a bhéh. Cai siad bheith ag over go dín feicimiid an sin Chloe Maloney just ag glána suas ar cúil, but tá siad ag choristeach a lán fuiineh sa darna lá seo agus tá cuma tuirse ar cúpla cean den na himóí. Sinné agus gadáras nuair atá chluthe mar atá imirt Osijek in Sathairn le cúil chun na maithe iad sásta an féile méad agus an fel a chur ó gcuine go duine chuir sé íochail ar Peamount níos mó ratha dhéanamh béidir ná mar go mháile é dhéanamh. Agus inis mar a chunig mar sa chéad le Peamount tá Osijek i brúsús orra sin é béidir an córna chuir gorra ag lehama agus go bhfuil béidir a job nó a pinganí á héharú i go manistóratá go Kovacevic agus go bhfuil athrú agus mar a bhí ará sa chéad le bhfuil athrú plan ag Osijek in Sathairn le ar Osijek. Tháinig siad amach le a lán fuiineh ar éos. Sné ní raibh sé sin na feiscin in san chéad le a bhallart ar fad a dáir an gimmert mar a chéile ach a bhallart mar a maigan tú mé mar a bhí Peamount sa chéad le tá Osijek Sathairn le mar a bhí Osijek sa chéad le
Tá Peamount sa Tannile. Johnson tak og fader ikke gul bare. Og meg korken jo nok hele i det tro Riviera na hore. Vel ta glor lor ramma gang ta I småna trukka kuin om at få svanta. As jeg kun keen is stakkelar bil. Chloe Count Dasamak Maloney. Tevs an the parke. Anagramu diantig Cossentor. Agus Ardu Vishnig fighter. Igazi Clishan Dog Coulson come up. Nismo Fein Vanine Le Braue in Santarnala. Johnson Kuramakanson Ig Balut. Acharish. Ta Peamount agus I the Porton took Sus fan the Parkinson. Taka Kofada Le Leshan Moscow Mas Malato. Corover Leshan Moscow Count Fada. Ishtaxa Coinierish. Late Egan Guli agus Kuramak. That's dig Dimmalavoscanish. Kansanish. Stach. Eradalav. Irgirig Felemert. Count Trasna. Colbare. Taktamaka Colbare. And Loganton Johnson Dolamaka. Feyre. Yadder Remig Shemak Sarah Vule. Derble Burnley and Baltason. A pioneering near Hennig in Nias. Agus an Colbare. Agus. Beidir ardú vistig a tactanis itisúd ne anastadis. Agus I Cuman an son Kifa and son Chloe Maloney go will to attacked it. Fish on a yacker or her. Lano Unterreich fantas. Agus, Tar who they go over the Jean, agus like Ray on Tomer Fad. Like a midge reach. Stick dollar non seat. Merag will man a hoka listen gather cool. Ig Peamount a hostig and Tleheson on vert long cool Elar no Calhen agus Lucy McCartan. Ach atarha, Anna Ceannais iskin to going o Chloe Maloney, agus o Jetta Bill, Ilar Wheel, agus the hair locked on us on Gwynedd Cool of con Derek Egan Dross on the Council Takchasna, Nordeloa, o Ta Derek and Baltason, Le Reed Burke, Cáilíochta Council, be a Tossi attack the Stackalader, ach near riding lehe, yes, Roru Gacreen. Hanish Makin, she not cart. On Tossi a lame to stack agus Tiantagama on Baltas on a Lajna. Well, for she and kid cool enough, for she go cool day here, Dean, Tigan and Vanza, Covin and Anguk. Shan, you leaned out, will Don Sherrick, Banchle, Lajna, Vishinan, a clicking a correlation Lero Shin, Theresia over Mao, Petrovic. Schnee agus Kim, got out is the Bundukusig na Croatia, Ilajna, Comata, Berto, or Verica Kalinavan, or Perushni, Madison Cox, and Count going about to Trasna Nordelo, Council at Titimanos, Ashek and Goulboy, Agasashe, Igreed, Borkagas issued, Ereko Father, Lehimalavasca. Maridirem tab ban on Peru, Koshni, Madison Cox, Agus, the Elemin Chakon, Slovak, Teresa Bednarova, on son Coma, Agus Canauras and Coolboy, it's on Regi. Shelvenish, Egg Peamount, I can pass in Rovo, Grogar, Agus Cáilíochta, Agus Shockwing in a sheet, the Dolphin King, Agus Cáilíochta, and Baltas on their Lajna, of the Logan Rator, the head Lano Terai, who she would touch today, Agus see a Lano, the Himmerhamak, Hotels on the park in ish. Chasna. Ceannais is dacha dro cool ach an Council, Late, Kegra, she Casa, agus I Cucha, is she in a rare con Tomer Fad, a cool boy at Peamount, agus Tienta Gumahanurshin, I Reed Burke. Trina Omad, the Cushion over the Clig in my head. Shall Hansen say Peamount Dulcan Keen, Tienta Godasenson, with Coward to Starlo in the B. Ach near a vein tak echt an ocean. Tá Peamount fósig Jane the Roddy Cart, just Neil Roddy Dolly Dro Peamount fui láher. No, vi cowred to start about us on o Dervle Burn near Hannigan Cower in Aum agus Veyere, the vi doent here and son, ig no cool hair agus I gaji ekan and Council na glana. But tales on the park.
tá siad ar a gúmpór dí smó in san tarna le ná mar a bhí in san chiad le is siúlamach leis a gceann san slíach rathúcha ach tagann sé do glúine an tosaí an bouta san agus beag an sile farnéis ag Peamount. The Rafad go dá bhíoteach Peamount cúlagáil agus do chafárá go gaiidís don cúláil ag Guinness run na himara in sa tarna le dá bhíotadís de sin íanamh go dúrach sé sin an tardú visnig atá nesta bhd a féáir a bhéh. Ceannais, just tá an aspa féidir aspa cumarsáid beag an íon is mar tá frostachas ar na cholíní agus tar sé ag teachtarthú freisin ach caiisi just lánach de rá agus ag déanamh déanamh na rudí ceart agus just cumad an líróid freisin agus just lánach de rá agus sean go maiid sean eile acu sa cléthe seo. Sné mar a denú na rudí banúsa chu capta a dhéanamh agus a leanúntló fiúháin agus rudí idul i do chuine. An cean sa búltaach ón gúil ag a ŽNK Osijek an cean san feite ar leis ag Peamount. A bhíad a spéidir tréimh sin beag do cúpla nómad a dul lábhas leis an féile chamád agus de gáí imartha dhéanamh seachas a bheith cosint sa cosint mar atá á dhéanamh chu le tamil agus mar atá dhéanamh fósacha an cean san búltaach charis an lína cúil an taobhlíne an bouta san ag Chloe Maloney agus an Shellah agus an Chahabh Harneis a ríis ag go bhfuil an baile agus Ballich an san agus í siúd a siúlaisteach raibh lábhar an leis ceann san neach an réiteóir má bhí Ballich ceann san trasnach ceann san ard róard beidir agus tu an nuas ag Peamount agus iad a géirigh brúch an cíanais ar an bhreithúnsaí. Larden ó Callahan an san ceann fada isteach a dró cúil ag ben na gréige stig tar a ceann san a chahabh isteach agus a chahabh amach a luas í ein si agus a ríis Osijek rud nach raibh siúlacha in san chiad le a dhéanamh inisisiga iad a gimmert le húdarrás agus iad a gimmert le cúmpórt. Sásta mar a derim agus an féile chamád an is agus spéidir go sé níos san nuirtántar cúil a bháin chun na masa seochas a bheith cúil chun deirigh mar a bhí sa chéad le an ceann san bóta ar neis mar se ag Peamount ná faoi las an áirimh ná as an rás a go fáil le hansan agus iad a géirigh dul chun cín ach léite ag an gosantóir agus an rud cialmhar déanta an bouta san é choristeach mar a dean siad is rá a zéid agus beidir dáach sé sin dianta ag ríd borcó chéana bhíon leis an gan san na ggéaladar go méid an cléis a fós ar cóscór. Se chuin Peamount ar nónsaí ceann ísisiil trasnar chúil seansaige seans leis an gosantóir an tarnaíireacht gáil leis an gan san agus féire é chuthaach go háard haris an taobhlíne agus beag an Shellah agus an Chahabh ag Peamount. Iad a tapeáín ar neis sa léile le cúpla nómad an nuas ach náfuil an inmh ná náfuil an féin bhanín a bhí éiscinnta go nua in san chiad le náfuil sé sa léir in san tarna le go díise agus gá bhuiile damananta búlta ortha in san tarna le agus an ceann san chur a trasna chúil sé lehan san sáach planta ag go nómad denach ag an gosantóir na bhercaile a gláán ceann san agus bhí Peamount a fiochan daidéireach an Shellah a ríisicha se trí sin beag maithasa níisicha ceann ísisiil ach an ceann san isteachchan san spás atá líonanta le trúr a gansa bána agus go taobhile na páirc leha. Sead san cinna mí ceart ó Karen dogan an uair sin ceapan féin just an pass strategy dólan but mar dúirtú bhí golóir cosantóirí ó an fearn eile timpplairthaí beidir go méid sin níos fearr just an líróid chuin le agus ag thuirteach an go dtína clíán. Sin é leislí trín tarna lehanis agus cúla bháin atartha mar a bhí le hama ach an bouta is in bhuiin baile atá an bhaintáiste gá chólachas san ceann bháin ag Peamount agus cuainge géalte an san ag chalíní bhleiclia agus de cífa go bhfuil chalíní bhleiclia féomhrúis le stras na gréine agus le tas agus le brothal na gréine a comá lei sin ón féin bhaín atá feite ag Osijek in sa tarna le leis an dá bhuiile damananta san. Ní dá ná deferartha agus an ceann san is le tógant
hawl yn defelen barc agus nôrsio eisiau na cwrdd trasna stoliam ag ifir eich cahir sy'n ei Lee Porter banner y bîn corcora. Sy'n ei, cool, Lee Reedbark agus i fiachyd. A machar glor trocht a Stigenson, Lee Porter, banner verica, cadi yn y síle sy'n gansa. Isteach féin drasna an tan cool bar teachtamach agus anagram ús an éir an uair sin ag Reedbark count tapig búltacha agus Peamount United an únsaí seo chuig derbh brean ina héanaar an san bhí trúrt eile sa fictúr ach gansa bána a cáfa go léir ina héanaar ús an san agus is dachar feimú duine gine trúr. Ar sin féin, Címan san gwyl James O'Callaghan ar a Devlina will Shanamig a better cúpla a Rui and a Venish agus a better cúpla dina freshála úr a hurtistach ach Peamount fósa dulcan cín Cáilíochta dianta an báta san gan éon ceis fé díarachos córsúla an ré tóra agus Jessica Fitzgerald a dulcan talún ní Jessica bhíán an báta san ach Rebecca Watkins agus Cáilíochta cinnte dianta ré. Ré tóra agus spray ásáidike agus an lína a bharcáiliche an ceansa béidir bhfuil 5 méadar lasmad an Mosca a harú a dhéanamh san agus go bhfuil cétá techt an barc istólim gur litmen atá teachtasteach an bhean a fuair an cúl in san cléir le Ceannais agus go bhfuil istólim i burn ag gemacht amach agus chun a ceartúir de derbh le burn de thug sé a bhí intic in san tarna leise agus a cíad le. Ceann fada isteach a dro cúil. Ach mar a deirem a bhéhann san annach lethe chur isteach ag derbh le burn agus thug sí a méad a bhíad ceanns á fiachhead sin mar bhí á. Heidig an ceann san isteach a dro cúil dhimigh sé ó cúla an cúlmháide a bhfuil sé an trasnáin agus an posta as heidir sé amach tíreach ar neis isteach an a gleiche ríis. An ceann san an líháin a dhimigh sé anna dhéireacht an báta san an is sin Chloe Maloney bhíiste san. Karen Duggan ceapan taréis an líróid trasna ó Lucy McCartan just Karen Duggan leis an éireacht ar an bhalaí ach mí á ar fáidir Karen an uair sin rishi go anhá straach sa Moscach just mí á mar dúirt mé orthaí. Sin é agus is na rodí beagas an casan cluichí in áíirih an mí áidthe ní bhhain gur bhfuil sé baricíní an cúlbáide ach do bhfuil sé an trasná an Ceannais Ceannais ón gúla isteach san nimirt agus an nuna déh thoscóir a chúil hit sé isteach a lábha an cúlbáide ríis a chuir de an lató dhéanamh an ocht. Agus sin é ach in Ispáin níos mó muoín acu taréis an sean sin agus beidir go méid beagganí níos mó fuiineh acu freisin mar dúirt mé táiste ag déanamh na rudí ceart a caiisi inis bogus suas an pórc freisin. Sné agus an tarús an dianta gan áras tá gom goach go ddigan Kerry Litman cábhfuil an cúl mar bíisiúd a fuair an cúl déanach a thug cófada leis an stáit seo iad in san bhóta le Ceannais an san agus i gcuireann na Belarúis agus seo chuin Peamount agus iad a fáil níos fuiniúla de chapárá a cúpla nóman nús. Se Becky Watkins an uair sin just ag durbláil suas an pórc agus sóir réit déanta aici an uair sin ach tá sé seo níos fearr agus tá siad teach isteach sa cluiche ríis. Sin é agus iad a dulcan cín béidir go raibh fehanómat anna ciúnan sanna agus iad béidir agus iad búilte go donna fégó ach le cúpla nómad nús tá na chalínis na gansathe glasa a siad a dul a bheos agus iad a géirigh brúchan cín péad eile é. Ceann caiideoha má se agus búte ar neis breta go dulcan cín inis cáir a stáil, takeíochta a stáil ach siar a chain siad amach agus an ceann san go dtíon taobhfuil in na parca, beáín slíonn sa hanis ag Peamount. Agus i géirigh cosintá dianta san dan an cosintóir leis a job a bhí le déanamhice agus bin ifid trí an san agus chur sé íochailite dul las má dhéon de bhí búlat san áit ceartan san den é choramach agus a ríis beidir beáín tahíle feiscitan sa hanis go bhfuil Osijek ag méú na himmarthain sa hanis go háirithe le sro
Ceannais Peamount a bhfuilú agus iad a dul chun cín ach I bhír a hocht ar a dalamh Baltason sné Josh Cech ben a bhí in as na bhartha sa chiad le ach atá feicála go más sa tarna le. Tágus bhí sí lornach don céad cúil freisin nó thug sí an pass go dtí lagnet le an cúil ach inis seans ag James agus ag Sean Byrne an sin ar an tíomhlíne just a bheith cáint le na cálíní agus ag tuairt cóir le dómh cad atá cad bhuailó a dhéanamh. Siné agus ceúr an clíc fáca dóthain amacha sean sa bháin atá testáil sean sa bháin ó scór a chúil agus bhíris tarnais in san chluiche dó héan atá an fiáid. Cábhaisteach ag Peamount ar a déhheile an barc lí port ar a dul siar an son I bhar a cethar a cábhaice ach dahain ófa mar a derim an ribín corcara san comá. Peamount cábh tócha steach sa cúne ar neis bhfuil siad go éis chu trasna nó gíirigé chu trasna ach ben an son cuscéim na ggó as an imirt agus seans láteara. Ceansan is na tógant ó onad an lán cúlaí ar clé agus gan dá mar a derim ná difer bhean Osijek a dul trasna leis a ceansa a thógant. Canna héamh gomeach damach áit rótamach in san tanna bhálta das na cluichí cáilethe an sa do sranna champíní agus tú dóhéan chun cín. Peamount agus gan éon géile le feiscin dúas an a dul chun cín go fóil an sellhacha. Is stig sa cóing a gur sí trasna ceansan methe ó dohróig an cosantóra agus beag seansan is ag Peamount agus táim cinnte ag Jessica Fitzgerald an ceansa ógant. Yep, Sinead. Seábhar máthó Ellen Dolan chun an cicúne seo áil. Yeah, well, dóhin I bhóí a chur ag Peamount isteach sa bhosca agus Jessica is más féidir léthe an ceansa chur trasna. Chur isteach san réimse dain séireach an cúlbáir ag gaiirí díanta go an ciadúir. An tanúir leis an ceansa caiite le Hansenson ag Peamount ach ben cosantóir bathúisce a chur bróg léthe chun é gladamach go na parke. Limit stoppathe rís a stálim ben Peamount ar a dalamh an uairse chatarrá go réitóir a cabhair te stáil stálim agus cóir leiise te stáil ó Chloe Maloney atá a dalamh mar sé builis a chligan is cosúil. Tá Peamount ag leir kick Pinot an seach. Ní dáin go bhaith siad é. No. Hennig ben Osijek trasna chun cóhróna gháil le Chloe ní a bhéon cóhróna te stáiliúa. Cait leis a réitóir go fóil. Cos Josh Cech dul sol trasna í siúd sa chórá comma catá dhéanamh go réitóir. Sé an carta bhlana gá carta. Handbags. Bhína méid sa deire hir ach a rís nómatí luachmara á bheilt ag Osijek. Chud is a hasnófar an cluiche. Ceansan is le brostú ná díireh tá míad anna bháil ar fad a bhfuil an réitóir an carta eile bhlana ní dóla mé ach beáinín rúnaíochta stáilim ar siúlacha. Bhí sellh na líróide ag Peamount seans go méid gan líróide an mórteráiste. Áú a dhéanamh ar an déobh dína comá agus I bit trídeag I teachtasteach an san go stáilim do Osijek. Agus trídeag Andrich stáilim Andrich teachtasteach an san Díróid beamach an sa ar thaobh ardéobhsa taobh slú taobh an lucht fiochanna agus an tám I gcemeacht inis ar Peamount in áiríomh ben Osijek agus an ceansan á glanaice ach bhí beidir go raibh lucht fiochanna a lorog kickséir níor haine sé an Baltason agus sellh inis ag Peamount leis an ceansa a chur isteach ón gúinge
is tacha dro cool. Go leor shillivacha o géladar na cool son, ach ní léní ná ríadh a tacht le rahas, ní léní le tacht as na kickin na cuinge. Níl cai siad just rud é gana ahrú just chun an iireachta all an cool. Seanis ceann eile tras na náda leo, bud don chuigan coolbáir leis bhfuil gansan meheach tá sé cumátastí ag go gosatóir a second, agus is cahabhisteach a bheith anna an cuinge. Agus béidir go meach sé sin ina rúnt do Peamount, mar níl éon bhantáiste áilecha ná éon lócháire áilecha as na cuingí san go léir. Béidir go mar bheith gimmert agus an féile chamád lehan. Ceann sa le chur trasna Dlanta agus anna cosantíarn san an báta san ag nervcle agus an ceann san Dlanta ché. Agus an félig ag sim ag Peamount ceann sa stacha dro cúlathe hir trí lína cosanta ag a bhfuir an baile agus tá sé réiteach leotha mar go bhfuil Peamount idreblóid agus iad a géirig dul chun cí. Osijek a brise a bhrehún saí. Me haris an déir líine fós a dul chun cín ach brat an áirde. Me cartad san, tá go rain féin. Fel crawheice gan dearmad san, nír a bhéon gáis sin íanamh. Sa déine ómad dernach an isis. An cúl san á scarún go fóil. Osijek cúlú siar a cosint, as an ceansa le cahaf chun cín ag Peamount. Anna gard an déir líine feite a meheach charis agus beag an cahaf ag a bhfuir an baile. An sillibhach meadacha, anna gard an déir líine, fós ar a dalamh, ach an feite féiere ag Osijek nuair a sciran séach haris an líne bán. Ar derim an hidden baile, viidir gibalach go má insan ciad le agus Peamount níos fear ná iad, ach tispántas a bhd éireann níos crinne agus níos údarrásí ón bhuidan baile sa tarna le réamh. Se fearn difriúla ar fád sa darna le ach bhí thosaí an céad le ar lús leachsrach agus thosaí an darna le ar lús leachsrach freisin ach inis seans go méid críoc maith ó Peamount sa cléir seo níos agan. Inés well be sé testáútha tá siad fós an cúlsan chun derig agus cad é 8 nómad go le fáca ar a glog. Osijek ceann cearhamachchan san ag Peamount ú se caiite ríise go táma se agus ní réon fescar an balta san ach an bhróig agus íach haris an déobh líine ar héamh san na páirce. Agus bannar a dalamhan san a réiteoir rá le well, tá imirt stadathe ríis an caimera go bhfuil sí seasamhach mar sin nuair a bhíon imiróir ar a dalamh ó thosaigh an lethe tá siad tú chans das na imiróirí san. Se beagán in cramp ceapam ach tá frustarchas le feicáil ó Karen Duggan ó ní Farley agus Ellen Dolan an seo mar ní tá aspa am acuúnis. Sin éon rud agus in áíirih frustachas sa tán mar seochlathe a bhí gráidir ábalta chuige. Stálim go bhfuil seachta bheitthe amachchan sanna fe second sinné neverchla agus leis a grampa beisi ar neis ach ríis tá Peamount mar a derim bhí seansanna cos a chléise de géileidir ga sin éon túis sin is cífá an pesan. Se just an cinna míceart in áíire an óir sin ach tágann sé sin ón thuirse ceapan féin just an cinna míceart ach caiise just rud éigen níos fearr dhéanamh. Sin rud agus an táhain is le brethirtha. Seach nómad nó mar sin fácha insan chluthe seo an idir baile Osijek na Croáte cúl chun na maithasa a dó a éan. Peamount a bhí chun cín ag lehama is a géal gá cúl ceanháincha anna bhog insantarna le agus ríis tá siad snában a gasa ó hin ináíirih agus iad a géirigh
seansanna crothú ach níl an fel I titim nóha agus an council beidir cífán san an tuise tactartha ní raibh na passanna son na dollar stré insan chiad le agus ganóras an brothal a bhíonn sa tróna nuair a hosnig an lethe bhí sé 29 Celsius tá sé annaíachar in na héan ábalta deileáil leis an tasan. Chríis Osijek agus iad a dul a bheos ceann isteach an dro chúil tuair seans don tosaí ré féna chuine ach a ríis meamach cúlbáire brostú beag tromlaí Reid Burke nuair a chuineann siad an tarna cúil san mar bhí ámaice sin a dhíbert mar a dúirt sa chéad le go srathazéid an testáin níor dhéon agus sinnéan difríocht atá ar go fóil an tarna cúil. Ceannais just rud beag, you know, but Ceannais cool ag an am céine. Ceannais cool, beidir a thuúdaigh áit do Osijek I máta dóna gluthí Cáilíthe atá le déanamh níán ar an luan. Bhfuil seans fós ag Peamount gan áras de míidir go hamhreise sa cluthe le Ceannais nuair agus an sunfurdur cúil an bhua bhfuil inis tá timpeall 5 nómad go lethecha. Móide an cútaimh an gortathe le fanóint insan chluiche agus I gurn na Champíní. Seo chuing Osijek dulsúils fannachlí hánach bróid chu léthe. Ig an sort of Lucy McCartan a hennig trasna an bouta san ní hí ó sí Lucy bheann a chur an ceann san amach. Osijek is siúl can a héamh na déana ríist. 5 nómad fácha. Áit sa tarna bhóta Cáilíthe rompamach an is ceann san churamach ag banna bhí cómas an tróna do Peamount sin Chloe Maloney hí sé rás sa chéad le agus de heasí an fód gochróga insan tarna le comma nuair a bhí rudaí dul I gcuine Peamount lean sí fós leis an tréin cosint lean sí géirí iad a brúchan cín agus é sin fós a dhéanamh ceféin agus ag jithe bedal insan tarna le agus é teach an críthe. Kick cúin is ag Osijek. Tuair sé sin faoisimh dóibh ón gosint mar tá go leor cosanta déanta cá le 5 nómad an nuas agus cosint das séamh agus nár géal éon seansanna in éachar do chalíní bhleiclí. An ceann is le tóganta ag an gúine ché áteile ógfá kick cúine. Leor action is tí go scór a chúil gus go leor Dír resid ceann trasnach an ceann san beáí rócrúig, beáí róard agus sé mithe amach agus sé mithe ar bhóléagar ach fá sé go le ar a glog. Mar bhfuil á dhéanamh ag fuidir na héan go bhfuil ibre fethe ceir á bhaint agus ibre héanaí go teachtarteach sní níalathe hílí teachtarteach agus Áit fearlí ceap. Fearlí stólam, ja. Ceann san is ag Peamount ina le héan den barc ach ní héan bha bhean san agus tú cúlamháin na fánig. Go dtíon téhhead an barc réile déanamh an san is. Ach an cosatóir teach trasna is gan éan déanta go maithe é chur amach. Freya héli hennig stachan san mar derm den níomh ferlí. Ceansa istíigh sa cúine glantamach a ríis. Chud a ceartta thuairta Osijek ní léar agláirtha an líróide chur amach a gur cicanna cúinge ná cahabhaisteach an ceann san ó asan nimirtan san ní a bhíon gáis sin a ggéileann san de Peamount ach a ríis na cinnachaí mí cearta beidir á thógant ag Peamount agus iad a trécha I dro dean a bhuiin is. Se agus ceapan beidir go méid ar go bhfuil athú beag déanta ag Peamount ó bhí formú tror ar cúil ceapan féin inis agus just ag bogu suas an pór. Sinné bhfuil Lucy McCartan a teach tras an gceansa díanta go maithe cean an ghéadbáta ach déanamh an luas a cilis an gceansa na cumad isteach san imirt agus an ceansan mithe amach ar haris an déobh líne an sellh Harneis igus na maná ó an gróáid.
Tá jet a barrel 3 Jahuro lawn or ó cosan torgají an Cluiche yes ceapan. Ja, gérig an slí an agus an spás a gró. Well, count trasna an chúlach an count an chuir siar a drón cúlbáide ag an gosantóir agus an count an feitinis go beganín. Well, sáíocht a béidir a tarsúlan san ag Reedbork agus an count an búlte macalár na parke ike. Beganín secondíle cosnóm a bháinna tá fáca agus mátá éon cúl le tacht tá cum an skill le nób nó gónús gur go bhfuil an bán a bheith an cúl seachas ag Peamount atá féhrú fel áir. Rís, cean san mithe chun cín Osijek ceannisteach sa spás me cartan a tacht trasna agus me cartan a déanana gomáin san agus an cean san chorhamach an san féire ag Osijek ag an onadí. Yeah, agus fuck if we Freya Healy tá si trééis tá isteach, imrion si fer an níé ar son fer na héirn, so is imór ógaí ach imór le lán skill le an céine. Sné, well, níl mórrán am is an skill sin a spent, mar tá mit sa lenóm a dernacht an gná is agus an idan baile an cool san chun na masa. Peamount chun a ceartahúir dóibh tá siad a trid agus an ceansa chun a trasna chúil den is na cúla ann lena héadan amach go lár na parke agus spásig Osijek mar bhí Peamount rééis bogad sús féin bark mar a déantú go bhfuil an imimeór breise chu a súsacha cean nómat a bhí sa ciad le cean nómat sa tarna le. Cícad a cúinge tóca 8 cín ar fada san a bhí ag Peamount, ceir cín a bhí ag Osijek ach gan áras 3 cártaí buí ag Osijek gan ceanna bháin ag na hengil ó Peamount. Agus an cean san isteach sa spás a rís Peamount a géirigh an cean san na glanasús agus dianta go maithaigh Lucy McCartney siúl trasna pas siar di an cúlbáide Reedbork a tactamach ní léing an éghir de is chuisi lehar le agus snétá dianta ceann mór fada sús fan bark an módíireach give it a last check a dúrdur fadó snétá dhéanamh Peamount mar tásacha náfuil ach 3 nómatacha an séúr más me le a hábháil mar nícóntaach san a dhéanaidir SSí ar tretí na bliana se ach dianta go bhacha sa chomórta se anna bhuacha ar an géadín i gine fin na Belarúise agus anna ciad lehan sa comá ach an san tobist agus gáthobist ingarach cúpla nómata chéile. Sinné agus spy Gmá an down mar dúirt mé hena Gmá ar Peamount leis an chuí thuí na cúla straach goáir an darna ceanna an ciad ceann na chafárá go raibh go bhacha mar glóirlóir skill agus cumis ón dosaí lachna go bhfuil 3 cúlaim sé isise insan comórta seo sa dách le dairing léthe anna cheanna chur go cúla angaigh agus címan san na sinní a bháir ar éon na lágadéise agus í a tuairta takeíocht dóibh agus an pléis seo i ggéaló isteach san tarna nómat an tríú nómat den am cúdimh gota ach Peamount fós a teach an cín amach go cíáin na parke bhí an ceansan le dul idirimiigh sé fada ggóin agus seoching a ríis mná na Croáte Osijek ar an bhréhonsaí agus an sellbach meadacha bhfuil seansa go dul chun cín tá cúlbáide le teachní dan an cúlbáide stig an tosaí agus acarí farsing a spás a chéis agus í chun dolisteach sa cúine chun an clog a bheilt. A fós sa stig sa cúine agus an clog a bheilt in isise an cean san feit ar neisice ní aontaí an Lucy McCartney leis an cinenne ach ní siúd lena taobh líne. Nómad go léir. An bhfuil ag Peamount seansáin eile a crothú. Sné, bhil cai siad an sellbháil ar dúis agus cuman scéalanis go bhfuil Osijek sásta an clog agus an tám a bheilt hísan san i gúine san na parke agus isacha go méid ananim sa fróca maid an déalúin tá míad sa nómat denach dá an cúri bhagorta. Feit ar neisiach an cean san meheach tá seans denach an is ag Peamount ní réon dal fé sin tá míad sa nómat denach
tá siad cool le fánig ní le rudabháil na déanamh Maxús féinbar agus Maxús féinbar go tapig mar go bhfuilid cool chun deirig. Rééis seoingad a ggéirigh an ceansan na cumad agus tá Osijek sásta just é chur in éadáis in éair sin déanta go handbalta san agus secondí lóchfara á bheilt a ríis an cúlbáire agus ní Reid Burke agus an féile loragacha. Ja, mar a déanam beag trumlaí Reid Burke mai an tanna cúil san dhéach sí faciíanamh mai a géad ceann agus seoing an ceansa búltaach go lár na parke an áda loha. Éan as níic chun an ceansan chun cín agus a chun amach haris an líne a taobh líne agus beag seans a bá dénach an támastíigh tá cean áhat a fógraíoh imethe as an ceansan búltaach ige Peamount an Ceannais a ríis ige as níic Peamount agus an Ceannach America. Bhfuil é se an seans díanach ceann fada trasna ach ní léon ann ach an cosantóir leis an ceansan óirtamach I dro an taobh líne a ríis. Tám le belt agus an ceansan go amach haris an taobh líne agus beisi le tógan in isig ben na héan ní bheith mar bhfuil sé duimi sé ó Varicíní an cosantóra an báta san agus a ríis Osijek agus an Ceannach agus Osijek a ríis agus gan éon fún ortha dhéanamh go tapig. Isteach sa cúing éon siad fós a dul chun cín agus iad a legad an fel beachtasteach go dro cúing praba réitor fós a lenach leis an nimmert. Ceann ard, lár na parke, ben Peamount a dul chun talún, an réitor agus is síne dro lár na parke, ben Peamount an san Chloe Maloney a chuigh well, tóg sí a bhíonte insan léisio níor a bhlóir gur fíó siad an dácúil san tréis dáma leis siad a cáisiúh na seansanna ágad an uair. Cluiche darna le Jackar a bhí an do Peamount ach táidir fád go léir bróidir asú agus an iirecht chuir isteach ar an dá Cluiche. Sin agus sin éad scór denachchansa ó Osijek na Croáte an idan baile atá gofa chun cín go balta dóna gluí cáilethe a do ran na Champíní le bua tílte cos sa deribéidir ag Osijek na Croáte Peamount United a dó a héan sa bhaile.